Na, oroni go tabok chwng jeta recruitment khlaimani, ADC go chwng tabok ADC is mandated to provide quality education. Hwnkhe interview board rokno sajak kha je quality teachers no chwng recruitment khlainai, appointment khlainai. Accordingly, interview najak kha, hwnkhe borokni merit list toiri khlaijak kha, aroni go jara qualify wngkha, jara kaham performance, borokni je mark sheet, borokni je academic career, abono no priority rogwi selection khlaijak kha. Aroni go need based, mane saboni aro chakri tong, saboni poribaro chakri kwrwi, abo consideration khlainani scope khub kom tongo. Chwng purely on the basis of merit no chwng aroni go recruitment khlai. Na, B.Ed, D.El.Ed, abono preference rinai hi chwng aroni go sajak kha. Hwnkhe B.Ed ba D.El.Ed sara hwnkhe wngya, amo hai kono kok ya. Kintu B.Ed ba D.El.Ed jara gwnang, jara TET pass khlaijak, borokno chwng preference rinai. Hwnkhe omo hai bo wngwi mano je oneke B.Ed ba D.El.Ed qualification tongo, kintu borok kaham khe perform khlai maliya, hwnkhe borok maya phano wngwi mankha, omo hai phano wngwi mano. Kaham performance rinai, borokni jara academic career jara kaham khlaikha, borokno priority rijak.